Tiu comenzas ciu Filip volas rakonti pri sia tre riĉa programo. Microfono. Microfono. Yes, bone. Yes, saluton mi. Mi sendis per universitato group la programo, eble iu vidis gin hodiaŭ mem, kaj Yes. kio diri atendum. Do estas pluraj sesioj kaj estas ankaŭ pri fikciaj lingvoj, pri eksperimentaj lingvoj kaj tiel plu. Kaj estas pluraj momentoj dum la programo kiam okazos intervenoj pri Esperanto aŭ de fakuloj pri Esperanto kiu parolos pli ĝenerale pri la planlingvoj kaj la konstruitaj lingvoj kaj tio estas. La unua prelego estas de Federico Gobbo, kaj tio estas la unuan tagon, kaj posttagmeze estos tri prezentoj de Bacha Kare, Ilona Kutnik kaj Pascal Dubourg. Pascal Dubourg ankaŭ faras abone, estas sur la ekrano. Faras ankaŭ ekspozicio pri Lucien Perrer, kiu estas esperantisto de la dudeka tridekaj jaroj, kiu faris granda vojaĝon tra Eŭropo kaj Azio. Do tio estas ekspozicio dum la simpozio, sed antaŭ la simpozio jam okazos. Kaj vendredon estos aparte notindaj, estos pluraj prelegoj, sed aparte notindaj estas tiu de Pierre Dumeugard, kiu estas respondeculo de Esperanto-movado en la departemento de Orléans, donc a qui faris okazigis enketon pri konstruitaj lingvoj en Francio, kaj do ili parolas pri la rezultatoj. Kaj posttagmeze la vendredon posttagmeze estos ankaŭ tri prelegoj pri du aparte pri lingvistiko de Esperanto. Do tio estas la ĉefaj momentoj kiam estos prezentoj pri Esperanto. Kai al mi ege plaĉis tiu kovrila paĝo kaj finfine tiu babela turo estas rekonstruota moderne, postmoderne, ĉu? Postmoderna, yes, estas de artisto, de pollanda artisto, kiu faris tiun pentraĵon kaj kiu akceptis ke ni uzu ĝin, ĉar ĝi ege taŭgas, mi opinias, pri tiu Yes, tempo. yes. Yes. Ege sensohava kaj bela, dankon. Mi estis interessata pri la Universitato de Lille. Ĉu ankaŭ en la Universitato de Lille okazas kurso pri Esperanto? Mi ne scias, Maximilien Guérin, kiu prezentos pri Esperanto, estas eble konata interalie pro li faris kun lia edzino libreton kiu titolas La Eta Krokodilo. Eble iuj konas tiun libreton, Yes. kaj li lastan jaron estis akceptata por posteno en Universitato de Lille, kiu estas urbo norde de Francio. Yes. Kaj do mi renkontis lin, kaj li ĵus estas nova instruisto de la universitato, do eble li povos fari pli pri Esperanto poste, se li nur komencis la unuan jaron, do. Sed tamen li akceptis veni por tiu simpozio. Bone, bone. Do Do, io estas aferoj significa poste. ancao en Lille estas Yes, Esperanto. Bone. all'università, yes, non mi estas in posteno. Bone, bone. Bonege. Do, kiu raportos poste, ciu Dennis havas ion novan pri
la Universitato in Sevilla e Valencio. Ĉu vi aŭdas min? Yes. Ah, bone, bone. Ne, fakte ne. Mi ĵus finis la projekton, la dumonatan Esperanto-plaĝon, kaj mi ne havis tempon por fari ion alian, sed baldaŭ venos la kongreso de Hispanio en Valencio, kaj estos multe pri instruado de Esperanto fakte kaj lernado de Esperanto kun Duncan Charters kaj mi kaj aliaj pri tiu temo kaj pri la universitato ĉiam estas mia celo ke ni uzu la kongreson en Hispanio por lanĉi novaĵojn pri Esperanto tra la tuta lando televide, radie kaj ĵurnale kompreneble. Kaj tio espereble helpos sciigi homojn pri la Esperanta kurso ĉe la Universitato UNED, UNED, la plej granda distanca universitato. Tio estas nia celo. Yes. Yes, do ĉefe la distanca universitato estos en la fokuso. Yes, char tio gravas, char tio estas la indikilo al la ĵurnalistoj ke Esperanto vere vivas kaj estas akceptata oficiale de la lingvistoj de tiu universitato, ni diru lingvistoj, la Yes. lingvoinstruado programo, kaj tio helpos al ĉiuj en Hispanio, ankaŭ al ni en Valencio, kiam ni devas paroli pri Esperanto kun ĵurnalisto, ni ĉiam povas diri, ah, jam ekzistas en la universitato, do ne havu dubojn pri Esperanto kaj ĉu ĝi vivas aŭ ne. Bone, bone. Bone, ĉu niaj cinai partoprenantoi havas ion novan por diri aŭ nenio okazas en Ĉinujo? Longarko, ĉu vi havas ĉe mi nenio nova? Mi nur scias, ke la Esperanto-kurso finiĝas en la Pekina Lingva kaj Kultura Universitato. Jam finis la lernado. Kaj ankaŭ, ĉi-jare, laŭ mia scio, estas 6 universitato funkciis Esperanto-kurso. Do nuntempe, preskaŭ, do mi pensas, ke baldaŭ estos la ekzamenoj, do eble en multaj universitatoj la studo ja la instruo ja finis, kaj studentoj preparas la ekzamenojn. Ĉu ankaŭ en la Pekina Universitato estos ekzamenoj laŭ vi? Estis ekzameno, kaj ĉiuj trapasis la ekzameno laŭ Bone. la raporto de Chen Ji. Bone, bone. Bonege. Do, ankaŭ Giridhar verŝajne ne havas ion novan. Nu, ni estas saluton al ĉiuj. Ni estas inter semestroj, kaj do la kutima kluba agado ne plu estas ĉeesta, kaj do des pli grave estas la agado interrete per WhatsAppaj grupoj, kaj tio jes funkcias. Intertempe mi uzas la tempon de la somera pauzo por fari pli da tradukado de la autobiografio de Gandhi, kaj tio progresas sufiĉe rapide. Mi esperas, ke ĝis la fino de tiu ĉi monato, eble mi finos grandan parton de la unua malnetaĵo, unua tradukado. Laŭ la tradukado, mi metas, alŝutas la finitan tekston en mia paĝaro.
Por ejemplo, yes, mi metes en la Babileo ligilon al uno el la capítulo de la autobiografía pri la starigo de tag giornalo de Gandhi en Sudafrico. Sufficiente interesa capitro char gi ancao havas tre interesa in penso in pri giornalismo generale kai kiel la ago de raportado pri attuala evento tiu stilo de raportado estes por li trenigio en sinditeno do ne troigi aferoin, ne doni nur unu vidpunkton, kai ne usi fortain esprimoin kotopo. Do, interesa pensmaniero, mi neniam pensis che li nun dudek jaroin postiu agado, fakte scias la giornalismon kiel trainigion, au trainado. Bone, bone. Do, tio estas la nuna projekto. Bone, dankon. Intertempe aperis iu e ĉu vi estas Walter? Ne. Eble ne aŭdas. Mi havas demandon al Kara Giri, Bone. ĉar mi fakte tion tradukis kaj metis en unu el miaj libroj pri Gandhio, ke li en inaŭgurado de iu universitato en Barato parolis pri la angla kaj tio, ke tiel plendas, ke oni diras, ke okcidentanoj diras, ke niaj studentoj estas ne tiel kreemaj, inventemaj kiel la okcidentaj. Kaj li diras, kiel ni povus tia esti, kiam niaj studentoj ĉiam estas 6 aŭ mi ne scias 10 jarojn malantaŭ okcidentaj studentoj pro nur la lernado de okcidenta lingvo angla, mi kredas. Yes, Kaj li grave. diras, ke nur multipliku la nombron de studentoj kaj la jaroj kaj vidu, kiom da jarmiloj li estas malantaŭ vi. Kaj do tion vi metas en la biografio, ĉu estas ege interesa por ni esperantistoj? Yes. Li tion faris en moderna universitato en Norda Barato. Kai la gastiganto e tutte ne shatis li an prelegon char li estes etikema pri la angla kiel instrulingvo kai li diras en tiu kai aliloke ankaŭ ke oni ne povas prosperi per fremda manĝaĵo ni devas manĝi tion kion ni kion kreskas enlande kai metafore li estes parolanta pri gepatra lingua educado. Kaj mi ankaŭ tion memoras, ke kiam li diras, ke neniu, ĉu iu estas en Barato, kiu volus, ke la angla estu nia nacia lingvo, kaj ĉiuj ĉeestantoj krias, ke neniu volas tion. Do la atmosfero estis kun li, ĉu ne? Mi tiel Yes. pensis. Tial la parte tial la universitata e gastiganto e kiu invitis lin tutte ne ŝatis la prelegon. Jes, mi komprenas. Kaj 1912 imagu kaj du poste ekzistas denove je multaj lokoj li fakte diris tion. bone bone Renato, mi havas raporteton pri Esperanto en Irana Universitato, se estas tempo. Bonvolu, bonvolu. Jes, mi volis nur diri, ĉar en lasta nia kunsido ĉi tie mi diris, ke estos komencata iu kurso en Universitato de Teherano, kiu estas plej granda kaj la unua universitato en Irano. Feliĉe tio komenciĝis, sed estis planitaj du kursoj: unu por elementaj instruado kaj la alia por meznivela. Tiu meznivela ne komenciĝis, ĉar la nombro de kandidatoj ne estis altaj tiom, kiom la universitato mem laŭ siaj kriterioj deziris. Sed ni komencis tiun elementan, kaj nun ĝi estas jam pasis la duonon de la sesioj, ĉar okazas dufoje semajne. Do
jam duono pasis kaj kiam ili finis ili komencos la bazan kaj tiuj kiuj estis malmultaj por meznivela kurso aliĝos al ili kaj ni daŭrigos tiel. Mi volis nur tion diri kaj alia bona novaĵo estas tio ke fakte en nia kongreso irana kongreso ni anoncis iranan esperantiston de la jaro kaj tio estas sinjoro Aref Manesh, kiu nun loĝas en Aŭstralio, kaj li estas tiel bonvolema, kiu disponigis sian Zoom-konton, estas ege bona Zoom-konto, al la lernantoj de tiu universitato por ĉiutage veni je la 6 horo laŭ Teherana horo kaj praktiki la lingvon kaj la ekzercon kune. Do tio estis. Kio okazas ĉe Teherana Universitato pri Esperanto? Dankon. Bone, bone. Mi vidas ke ĉeestas ankaŭ Kejan, Kejan. Saluton. Vi povas aŭdi min? Jes. Jes. Malfacile. Estas iuj bruetadoj. Do mi salutas al ĉiuj, mi ne havas ion por paroli, sed ĉar miaj labortagoj ŝanĝiĝis, do mi ne partoprenis dum multaj monatoj. Hazarde hodiaŭ estas feria tago en Irano kaj mi sukcesis partopreni. Yes, sed ĉu vi estas hejme? Dum la bruo ĉesis fakte. De mikrofono, Klean, ĉu vi povas ŝanĝi vian mikrofonon? Jes. Mi ne povas ŝanĝi ĝin, ĉar mi havas nur unu mikrofonon. Mi devas veni kun alia komputilo. Sed ĉar mi ne havas ion por paroli, do mi nenion faras. Dankon. Bone, bone. Dankon. Lasta alveninto estas Renardo. Renardo, kiel vi fartas? Saluton, Renato. Nu, mi partas mezume, mi malfruis, ĉar en mia regiono estas un granda inundo kaj mi devis ekzameni kelkajn aferojn. Aha. Inundo en Germanujo, vi vivas. En suda Germanujo. Aha. Mortis jam 3 homoj. Ĉu? Vi vivas apud Danubo, mi credas. Sude de Danubo, yes. Do, estas tre malfacila situacio. Bone, bone. Do, evidente, Walter ne sukcesas enveni. Yes. Walter ne sukcesas enveni. Li devis rakonti ke post lia provo dum jaroj starigi Esperanto-kurson por la studentoj de la universitato en Vieno, finfine li instruis Esperanton ankaŭ al iu profesorino, kiu nun invitas lin paroli pri Esperanto al la studentoj de la kurso pri lingvistiko. Do verŝajne okazos kurso ankaŭ en Vieno. Kaj tio estis la granda novaĵo. Intertempe venis Ilona. Ilona, ĉu vi aŭdas nin? Jes, mi aŭdas kaj vidas vin. Bone, bone. Do, diru ĉion, kion vi devas diri. Bon, bon.
No, mi eble ne devas, sed mi povas. Mi vidas, ke longarko kaj arko estas ĉi tie kun ni. Kaj fakte mia agado ankaŭ rilatas al ili, ĉar en tiu ĉi momento mi sukcesis transdoni la manuskripton de la angla Esperanta ĉina vortaro. Pri kio mi laboras kun miaj gestudentoj, tiu por montri, mi ne scias ĉu tio videblas, tio estas iu malnova mia temvortaro, kiu mi aperigis kelkajn ĉapitrojn en angla, esperanta, hungara temvortaro, kaj nun ni aperigas la ĉinan version, do anglan, esperantan, ĉinan temvortaron, kaj nome kvar ĉapitrojn. Du ĉapitrojn, kiujn pretigis ĝuste la magistraj studentoj kiel diplomlaboraĵo. No, ili devas ankoraŭ junan kondukan ĉapitron verki, porque ĝi estu vera diplomlaboraĵo, sed ĝi estis grandega laboro, granda interkultura agado, ĉu ne? Ĉar la diferencoj inter tiuj lingvoj estas grandaj. Do tiu unua volumo pri homa vivo kaj loĝado ĵus en tiu ĉi momento estis transdonita al la eldonejo, kaj la dua volumo, al kiuj kontribuas la postdiplomaj studentoj kaj de la instruista trejnado Longarko kaj Ju Jianchao, tio estos ankaŭ baldaŭ transdonita al la eldonejo, kaj Arko fakte kontrolis la unuan volumon, kiun mi ĵus aldonis. Do, tio estas interesaĵo, ĉu ne, ke estos iu interkultura etvortaro eldonita. Por daŭrigi tion, ke ni havos ne nur paperan vortaron, kiun la studentoj povas porti hejmen, sed ni laboras ankaŭ pri la elektronika versio. Kaj pri tio laboras mia alia postdiploma studento, Milan Kolka el Ĉeĥio. Kaj ni planas iun instrusistemon, ĉu ne, ni diru iun vortaron, kiu estos retrovebla diversmaniere la vortoj, kiuj apartenas al iu konkreta tereno, kaj kutime ni lernas tiel, ke ni bezonas la vortojn de iu konkreta tereno, ekzemple pri loĝado ni bezonas vortojn kaj tiel plu. Kaj tiuj en bone retrovebla formo, kun aldonaj informoj, kun kombineblo de la vortoj, estos rete atingeblaj. Kaj interesaĵo pri tio, ke fakte iam Duncan Charters alvokis, ĉu ne, ke oni aliĝu al la fama kongreso Eurocall. Eurocall estas tiu Europa Computer-Aided Language Learning konferenco. Kaj fakte ni anoncis nin por tiu Eurocall konferenco per tiu komputila versio de la vortaro, kaj estas akceptitaj. Do tie la graveco estas tio, ke Esperanto estas meze, kaj tra Esperanto oni povas alfrontigi diversajn lingvojn, ne nur la anglan kaj ĉinan, anglan kaj hungaran, sed ankaŭ la germanan kaj polan, aŭ iu ajn tiujn lingvotriopojn oni povas alfrontigi kaj uzi en lernado, instruado. Do Esperanto tiel havos gravan lokon en tiu konferenco. Do, kion mi aldonu? Jes, mi aldonu, ke nun estas la finiŝo de
la laboro, pri la diplom laboraĵoj. Ciui dek cinaj studentoj tre diligente laboras, kaj mi tre diligente kontrolas la laboraĵojn, kaj jam iuj finis, aliaj ankoraŭ laboras, ĉar ili devas fini siajn studojn, do se eblas ĝis la fino de tiu ĉi monato. Do tio estos granda afero, ke tiu unikaj magistraj studoj kun tiuj 10 studentoj komencis 10 kaj finos 10. Ankaŭ tio estas unikaĵo, ĉar ofte malpli da homoj finas siajn studojn ol komencis. Do tiuj 10 studentoj finos siajn studojn kaj reiros al Ĉinio kun magistra diplomo pri interlingvistiko, kaj iuj havos eblecon ankaŭ eklabori en la Universitato de Zhejiang. Vi scias, kie funkcias tiu Esperanto-fako ekde 2010, kie Alessandra Madella ankaŭ nun instruas, kaj estas la fama Esperanto-muzeo. Do mi tre esperas, ke almenaŭ iuj sukcesos tie havi laboron, kaj tio estus iu vere bela kunlaboro inter diversaj Diris landoj. demandi ion. Jes? Bonvolu. Saluton. Ĉu vi bonvolu denove levos la libron, la kovrilon de la libro? Mi volas foti la tutan Jes, ankaŭ via vizaĝo, mi petas. Ne, mi ne vidas vin. Ah, bone, bone. Jes, dankon. Na, dankon. Bona, se vi fotis, bonvolu sendi al mi. Momenton, Ĉar mi... kontrolas, mi eble fuŝis. Aha, Momenton. ĉu ankoraŭ foje? Momenton, mi diros se necese. Ĉiukaze, jes. Bone. Potita? La sistemo estas malrapida. Momenton. Jes, belas. Bona, dankon. Bonvolu sendi al mi. Ĉiukaze mi devas sendi foton de la kovrilo al la eldonejo. Tiam. Ne, tiu ĉi ne sufiĉos por tiu tasko. Tiu ĉi estas. Bona, simple por montri kiel mi imagas, ĉu ne? Ĉar mi kutime mem planas, ne nur redaktas, sed ankaŭ mem planas la aspekton de miaj libroj. Dankon do Do tion no. por verŝajne vi devos ja sendi al mi, ĉar mi ne scias kiel kapti tiun foton. Do mi estus dankema. Cetere, se vi jam faris foton kaj mi vidas vin, mi ripetas, ke ekzistas tiu revuo Investigaciones Linguistice, kie ni atendas artikolojn. Kaj iam mi petis de vi giri, kaj mi daŭre petas, ĉu ne, se vi povas sendi ion, tio estas bonvena. Mi devas ankaŭ anonci, ke nun jam la sekva numero estas videbla en la reto. Atendu, se vi serĉas, eble mi skribu ie ĉi tie, sed atendu, kie mi povas skribi. Kial mi ne havas aliron? Ŝajne mi ne havas aliron al tiu, ke mi povus skribi. Certe, estas iu butono kiu diras chat. Jes, giusta tion mi ne vidas, kaj mi ne komprenas kial, ĉar ali foje... Ne, ĝi estas por skribi, ne por paroli. Jes, mi scias, do kutime mi uzas tion, sed nun mi giusta ne trovas. Ah, Kaj pro tio mi miras, kial mi ne trovas tion. Mi havas nur la parton. Ne, tamen mi retrovis ĉion. Tio estas
presto punto a amu punto edu punto pl presto amu edu pl per il do se vi Ah, yes. ci vidas aha bone Apenas, do yes. se vi eniras tie vi povos retrovi la lasta in du numero in do la numero de 21 22 23 tio fakte estas mia laboro da tiu lasta e tri jaroj kaj cie estas artikoloj de esperantistoj kaj estas ankaŭ artikolo en Esperanto en ĝi. Kaj mi jam ne scias, kiom longe mi ankoraŭ kontribuos al tiu revuo, do mi atentigas vin, se vi havas iun decan lingvistikan temon, do tiam sendu, ĉu ne, kaj tiam en la sekva numero ĝi povas aperi. Bone, ankoraŭ unu lastan aferon mi havas, kaj tio estas konferencoj, ĉu ne? Do Filip verŝajne parolis pri la Yes. konferenco pri konstruitaj lingvoj, do mi partoprenos ĝin kaj ankaŭ tie mi prelegos kaj poste mi tuj veturos al Greziono, kie okazos la maratona kursaro. Kaj kadre de tio mi gvidos kurson pri interkultura komunikado, ĉu en tiu ĉi jaro tio estas en la centro, kaj tio estas ankaŭ en mia centro, ĉu ne miaj libroj, kiujn mi aperigis interalie tiu komunikado kaj Esperanto en la pasinta jaro, tie estas ĉapitro pri interkultura komunikado. Kaj ankaŭ pri la gentilesformoj en internacia kunteksto. Do tio estos en julio, en aŭgusto estos tiu Eurocall kongreso. Ah, bone, dankon, dankon, mi vidas min mem. Kaj mi persone estos en Eurocall nur mi rete. Kaj la granda kongreso de lingvistoj, la fama lingvista kongreso, ĉu ne? Pri kio oni ofte referencas, ke dum la dua lingvista kongreso en 1931, Jespersen uzis la unuan fojon, ĉu ne, interlingvistikon, kaj ekde tiam oni oficiale parolas pri interlingvistiko. Nun okazas la 21. Internacia Lingvista Kongreso, ĉar ĝi okazas ĉiun kvinan jaron. Pro tio, ĉu ne, dum preskaŭ 100 jaroj ni estas nur ĉe la 21. Tie okazos tiu laborsekcio pri interlingvistiko kun 12 partoprenantoj, inter ili ankaŭ Filip estos partoprenanto, ĉu ne? Do mi sukcesis feliĉe konvinki universitatajn kolegojn kaj estos vere tre reprezenta prezento de interlingvistiko. Per tiuj 12 prelegoj do estos ankaŭ Sabine Fiedler aŭ estos Marco Stendorp, estos Natalia rapide volis diri al Kanado, ĉu ne do estos vere bela reprezento kaj mi fatus tion bone pretigi, ĉu ne, ke efektive oni vidu, ke interlingvistiko ne estas nur iu interlingvistiko kaj esperantologio ne estas nur iu hobio, sed efektive ĝi estas reprezentata en diversaj universitatoj en la mondo. Eble iu havas iun demandon? Ne, sed Arco scribis ion en la Babilejo, kiu eble interesas vin, Arco Bobon. Jes, Ah. fakte. Jes. Jes, ja, ĉar antaŭ nelonge estis du seminarioj kaj en la unua ni renkontis kun Semio Suminŝa.
Kai si li diris ke estos du postenoj por la magistraj studentoj. Kai ankaŭ la muzeo, la universitato dungis iu esperantistino kvardekjara. Kai si lernas Esperanton kai zorgas pri la abono de la revuo to literatura foiro kai de arta parlamento o a kai si antaŭe si laboras ekster la universitato kai semio petis la universitato kai diris ke mankas tia sperta administranto. Ĉu ŝi estas bibliotekistino? Ne. Ne, aha, ĉar en muzeo, en biblioteko, bibliotekistino estus la plej konvena, ĉu ne? Verŝajne ŝi ne estas, sed ŝi jam longe zorgas pri la Esperanto-klubo en la universitato. Jes, do fakte mi aŭdis tion, sed oni volis ekvenigi miajn studentojn jam fine de majo, ĉu ne, por iu ekzameno, sed mi ne povis lasi ilin foriri, ĉar ĉe ni la studiaro daŭras ĝis la 20 de junio, kaj krome li devas fini la diplomlaboraĵon kaj defendi, ĉu ne, kaj se li forveturus tiam sen diplomo, ili ne povas havi la postenon. Do ili restis, kaj mi tre esperas, ke efektive estos ebleco por ili. Do inter ni mi diras ke no eble Nuba, kiu estas unu el la verkintoj de la vortaro, povus havi instruan postenon. Ŝi tre estas tre do multe scias kaj estas entuziasma, do ŝi certe povos bone plenumi tiun laboron. Vi iam vidis ankaŭ ŝian enkondukan parton, kiu rilatas al la instruado. E kaj la alia kun kiu semio jam delonge havas kontakton, tio estas Briko, kiu havas tre interesajn ideojn, multe kompetentas pri komputiloj kaj ankoraŭ estas verkanta sian laboraĵon. Kaj espereble ankaŭ li povus havi laboron. Tio estus vere mirinda afero, ĉar tre malmultaj el la tuta mondo povas havi laboron per Esperanto, kaj mi esperas, ke tio ankoraŭ eblos en Zhongzhuang Universitato, sed no, bedaŭrinde, ke nia universitato fermas interlingvistikon, esperantologion en tiu ĉi jaro. Do ne plu estos tiu ebleco kunlabori por montri, ke vidu, ĉu ne oni povas plu iri kaj ion plu fari, kaj tiel mi scias, en tiu ĉi jaro ne estos alia grupo. Ĉu ne, pasintjare startis nova grupo en Zhongzhuang Universitato, sed en tiu ĉi jaro ne startos nova, kaj ĉiam estas risko, ĉu en la sekva jaro estos iu grupo. Kaj se estos, kion faros la studentoj, ĉu ne, ĉar 10 studentoj finos siajn studojn, kaj do du havos, se kiu estos en ordo, ĉu ne, du havos postenojn. No, sed ni esperu, ke almenaŭ tiu du, ĉu ne, tiu jam estas iu atingo. Kaj mi vere tre dankas al vi, ke fine vi pretis trarigardi la vortaron, kvankam vi scias, ke vi havas multe da aliaj taskoj, sed vi estas la plej konvena persono por tio, do mi devis eluzi vin. Mi pardonpetas kaj tre dankas. Bone. Do, ĉu estas demandoj al Ilona e Denis? Bonvolu. Yes, saluton Ilona. Mi demandis al mi, kiom da tiaj vortaroj vi jam faris. Ah, do estas tiaj, ke mi havas entute tri, tion kion vi montris, kaj tiu alia, tiuj
du havos nun la ĉinan version. Mi havas ankaŭ pri lingvo kaj komunikado. Tie mi havas du versiojn: la anglan, esperantan, hungaran kaj la germanan, esperantan, polan versiojn. Mia celo estis tio, ke plu daŭrigi la laboron en diversaj lingvoj kaj en diversaj temoj. Mi startigis tion antaŭ pli ol 20 jaroj, sed poste estis aliaj prioritatoj en mia vivo, kaj krome verdire estis la seninteresso de Esperantio. Tio estis por mi la plej malagrabla, kvankam en tio estas ne nur tute praktike kolektita vortprovizo, sed ankaŭ ekzercoj. Do iu sence ĝi estas lernolibro, estas kvar ĉapitroj de lernolibro en tiuj kvar, kaj en la alia jes tiu ĉi mi montras, tiu ĉi estas la du versioj de la lingvo kaj komunikado. Ankaŭ tie estas la ekzercoj ĉe la fino, sed nun iel tute hazarde iel revigliĝis tiu temo. Mi devas diri, ke estas tre bone uzebla. Dum tiuj du jaroj mi instruis ankaŭ la lingvon en tiu alta nivelo, ĉu ne, ĉar la studentoj, kiuj venis, jam povis bone paroli la lingvon, kaj tio estis nivelo C1. E por tiuj progresantoj tiuj vortaroj kaj la ekzercoj estas pretigitaj, kaj mi sukcese povis ĝin apliki. Vi povas demandi miajn studentojn. Do kaj tiam fine, kiam kelkaj ne sciis kion fari kiel diplomlaboraĵo, fine mi ekhavis tiun ideon, ke eble ni pretigu la ĉinan version, kaj tio estis bona ideo. Do nun, ĉar mi emeritiĝos, ĉu ne, la 30 de septembro estas fino de ĉio en amu. Kaj poste mi havos kelkajn planojn, interalie ankaŭ tio, ke plu iri kun tiuj temoj. Nun estas 6 temoj pretaj, kaj mi planis 33 temojn. Do vidu, mia vivo verŝajne ne sufiĉos por realigi miajn planojn. Kaj la alia origine estis, ke ĉiam tri lingvoj: angla, esperanta, hungara. Kaj germana, esperanta, pola. Tiu estas ankoraŭ la kadro, kiun mi mem povas fari, ĉar tiujn lingvojn mi parolas. Sed poste mi ankoraŭ planis ekzemple franca, esperanta, rusa. Do nuntempe, ĉu ne, la situacio estas iom tikla pri tiu flanko. Sed estis komenco, ĉar dum la instruado en la postdiploma grupo, kiam mi instruis la studobjekton aplikata lingvistiko, kaj enkadre de tio ankaŭ leksikografion ili havis, unu el la eblaj taskoj estis ellabori parton de tiu ĉi vortaro. Tio signifas, ke iujn partojn mi havas en la hispana, en la kroata, en la portugala. Do mia plano aliflanke, ĉu ne, krom realigi tiujn 30 temojn, kiuj bone priskribas la mondon, fakte mi havas iun alian version. Mi ne scias, ĉu mi vidas. Tio estas la hungara pola temvortaro, kiun mi realigis kun miaj koleginoj en la hungara fako, kaj tie en 19 ĉapitroj ni prezentis la tutan mondon. Do tio estis tre utila en la instruado de la hungara lingvo ĉe ni, kaj ankaŭ en Hungario por instrui la polan. Do tiuj malgrandaj temvortaroj, tio estas pli vastaj, ĉu ne, mi pli la tutan strukturon, kiun mi prezentas, fakte mi ellaboris, mi elpensis, kaj tiu
logica iar grupigo de la nocio sed la practica nocio practica logico kie ni bezonas ilin en la ĉiutaga vivo por substantivo ni ne prebezonas verboj ni ne prebezonas adjektivoj ĉu en la instruado ni scias ke ni ne povas lerni nur vortojn sed oni devas lerni ĉiam la ĉirkaŭaĵon de la vortoj kaj tiuj vortaroj prezentas la vortprovizon tiel che por donitai capvortoi mi disponigas la verbo in la substantivo in adjetivo in kai kelkain alia in aldonitain nocioin do tiuin en diversai lingvoi mi shatus pluda origi estas fakte unu vortaro aperis anko en la litova estis la angla esperanta litova prilernado kai laboro dankal Aida Cisikaite kai nun estos la cina kai char la tuto transiro sanka al la computilo nun ne plu estos tiu limigoi do se iu chapitro en iu ain lingvo estos preta ni povas aldoni kai tiu estas tiu pli kai pli kreskiĝanta vortara afero kie esperanto servas kiel interkultura mapilo inter diversai lingvoi, culturoi, cae realezoi, cae facte la, la malavantaggio de Esperanto, iu sense estas ancau avantaggio, nome tio che in Esperanto ne existas exemple plena instru sistemo, cune, doni ne povas diri che tio estas la meslerneio, cune, tie ni nomas gin, estas multai aferoi, tutte ti ciu tagai afero e ciu inizia se nia ge patra lingvo sed ni ne sia se ne esperanto exemple tru leciono ĉu ne tiu leciono kie instruisto ne povas veni ĉar malsaniĝis aŭ io do estas multaj aferoj kiu ni ne scias sed tamen tio ne ekzistas sed ni povas tamen traduki al esperanto diversajn aferojn kai en tiu mesa parto pli kaj pli riĉiĝas ĉar iun ajn lingvon ni aldonas venas ankaŭ kelkaj specialaj vortoj el tiu kulturo do mi speciale instigis miajn studentojn ke ili trovu kelkajn nociojn kiuj ne estas en mia vortaro ĉar ni devas konscii ke ni pensas per nia kapo per nia denaska lingvo au plej uzata lingvo kaj kulturo kaj mi kiam faris tiun vortaron mi havis mian hungaran kapon ĉe mane ĉu ne kaj pro tio povas enesti aferoj kiuj ne necesas por la ĉina vortaro sed kompreneble povas esti kelkaj esprimoj kiuj apartenas al la ĉina realeco kai ne estas en la vortaro do ili devis proponi aldoni iujn aferojn do ĉiel Giridhar demandas ion Giridhar bonvolu diri jes dankon Ilona mi nur demandas al mi ĉu troveblas ie en la reto pli malpli aktuala listo de viaj libroformaj verkoj eble la Wikipedia articolo pri vi povas esti unu loco che rapide vi povas meti la detalo in de la play attuala e vercoi libro no, momente estas kelkaj vercoi sur la pagio de la interlinguistica studoi se vi serĉas tiu interlinguistika studo in de Adam Mickiewicz Universitato tia ĉe la eldonaĵoj estas tiu lasta tempa eldonaĵo tiu pri komunikado kaj Esperanto estas elsutebla ankaŭ Esperanta kulturo estas elsutebla ankaŭ la verko de Vera Barandowska pri interlinguistiko estas elsutebla estas ankaŭ mia ĉar intertempe ĉu ne mi ankaŭ faris iun hungaran verkon ankaŭ tiu ĉi estas ĉi tie mi organizis konferencon por polaj por kolegoj kiuj instruas la hungaran lingvon lingvistikon en Pollando konferencon en novembro kaj jam por Pasko ni havis la libron kiun mi eldonis
tio estas ne tio estas ne en la Esperanta retejo, sed nur ke tio mi volis diri, ke ĝi estas elŝutebla de la eldonejo RIS, ĉar ĉion eldonas ĉi tie estas tiu ne tiu Poznan kaj tie tiu eldonejo RIS. La vortaro ankoraŭ ne estas elŝutebla, sed estas tiu speciala komputila sistemo, kiu estos pli uzebla. Ne nur simpla la teksto estos en ĝi, sed diversaj retroveblecoj, ĉu ne ĉe iu vorto ni povas kliki kaj ni povas trovi la adjektivojn por ĝi aŭ la verbojn por ĝi. Oni povas selekti el tiuj lingvoj, kiuj estas jam en la sistemo, por vidi tiujn duopojn, triopojn, ĉu ne, por vidi kiel ili aspektas en diversaj lingvoj. Dankon. Ahmad levis la manon. Dankon, dankon. Unue mi volas doni bonan novaĵon al kara Ilona kaj al ĉiuj ni, ĉar multaj, mi dirus, sciencistoj tion diris, ke ekde la jaro 2030 neniu forpasos. Do vi havos eternan vivon por viaj verkoj. Kaj mi demandas vin, Ilona, ke tiuj vortaroj, kiujn vi diris iam temvortaro, ĉu estas tiu sama kiel en angla oni diras thesaurus, en Esperanto mi vidis, ke estas tezaŭro. Ekzemple, kiam vi iras al ŝako, vortoŝako, ĉio pri ĝi estas en sama loko, ĉu? Pli malpli, sed mi povas, mi tre rigardis multajn temvortarojn, kiam mi komencis labori pri tiu temo, kaj ekzistas tiel nomataj temvortaroj, kie plej ofte estas, ke estas grandaj temaj ĉapitroj, estas subĉapitroj laŭ la temo, kaj ene de tiuj subĉapitroj jam estas alfabeta listo de vortoj, ĉu ne? Ekzemple, ne scias, loĝejo, sub ĝi estas la mebloj, ejoj, ĉu ne, kaj tie plu. Sed ne estas tiom grade ellaborita sistemo kiel en mia vortaro. Min verŝajne influis ankaŭ interlingvistiko, ĉu ne, tiuj sistemoj, kiuj provas aŭ provis iel dividi la mondon, kompreneble ne tiu sense kiel iam oni faris. Sed vidu, ekzistas tiuj tezaŭroj, tiu Roget tezaŭrus kaj aliaj, kiuj estas bonaj por la gepatra lingvanoj, ĉar tie ne estas klarigoj, ĉu ne, do negepatra lingvano malfacile povas trovi, kiu estas la diferenco inter tiuj vortoj. Sed ankaŭ tion mi rigardis, tio ankaŭ iusence influis min, do iusence ĝi estas tezaŭro. Estas ankaŭ iu alia, kiu fakte nun estas en la elektronika epoko. Mi ne scias, ĉu vi aŭdis pri WordNet. WordNet estas tiu sistemo, kiu estas iu elektronika tezaŭro, tiuj WordNet. Kaj tio fakte iel furoris dum la lastaj jaroj. Kaj mi kelkfoje pensas, ke se mi havus pli da energio, mi tion elpensis antaŭ ili. Kaj ĉu ne, ĉar mi estas sola kaj mi ne povas tion mem fari, ĉu ne? Kaj eĉ tio, kion mi faras, kelkfoje estas tute nerimarkita, ĉar estas malgranda vortaro. Kaj poste venis WordNet, kaj tiu WordNet estas elektronika tezaŭro, donas por la vortoj la sinonimojn, la antonimojn, la meronimojn. Mia ankaŭ pri tiuj unu sense estas pli kompleksa, ĉar ne nur tiujn sinonimojn, antonimojn, meronimojn, sed ankaŭ ekzemple al substantivoj donas verbojn. Do la motivo por tiuj vortaroj estas la instruado, do ne la ordigo de la plena ordigo de la vortprovizo, sed tio, ke tiuj vortaroj estu uzeblaj en la instruado. Kaj tiam nur malmultaj sinonimoj, kiuj tie estas necesaj, sed estas la grupo de tipoj, estas la grupo
de verboi kai estas la grupo de adjektivoj. Ekzemple ĉi tie mi diras al vi ne estas nur kelkaj elektitaj pri lingvo. La tipoj estas gepatra lingvo, fremda lingvo, natura lingvo, planlingvo. Ĉu ne tio estas kune? Kiel verboj oni povas aldoni disvastiĝi, ĉu ne? Kiel angla disvastiĝis tie tie, deveni de io, ĉu ne? De kiu lingvo devenis, kaj kompreneble bedaŭrinde formorti. Kaj kiel adjektivoj povas esti aldonita aglutina lingvo, endanĝerigita lingvo, komuna lingvo. Kaj mi havas ankaŭ la kvaran grupon, kiuj estas kiuj aldonaj nocioj, kiuj ne havas sian propran vortartikolon. Lingvo estas iu grava baza vorto, al kiu mi povas ligi aliaj nocioj. Do ekzemple al ĝi mi ligas lingvoparencecon. Au universalajon, au lingvo regionon, kaj ankaŭ angla lingvion, ĉu ne? Do tio estas ĉiuj tiuj utilaj aferoj, kiuj se iu lernas lingvon, tuj havas iun bonan superrigardon, en kiu konteksto tiu vorto povas esti uzata. Kaj se ĝi estos en la reto, ĝi pli kaj pli, ĉu ne, estos bone uzebla kaj pli kaj pli povas disvolviĝi. Do se mi havos energion kaj aliaj aliĝos al mi, ĉu ne, ĉar kiel mi diris, mi ŝatus havi aliajn lingvojn, do ankaŭ la persa povas aliĝi, ĉu ne, aŭ la hinda, do lingvoj ankaŭ el Azio. Mi ĉiam speciale bonvenigas forajn lingvojn kaj kulturojn, ankaŭ kiam mi okupiĝas pri interkultura komunikado. Ĉar tie ni vidas, kiuj estas la problemoj, la valoroj, kaj tiam ni pli konscias ankaŭ pri niaj propraj valoroj. Kaj mi devas Mi volis ion diri al vi, denove eble bona novaĵo. Se vi memoras, mi petis permeson de vi por utiligado de libro de kara Vera Barandovska. Hiera, fakte, ankaŭ ĉe estis kara Renato, estis la lasta sesio de tiu libro, kai Vera mem estis sufiĉe bonvola kai venis kai prezentis la ĉapitron, kai nun ni volas aldoni kelkajn ĉapitrojn pri kiuj Vera mem diris kelkloke tra la libro ke ŝi ne metis pri aziaj lingvoj kaj tiel plu. Do nun ekzemple Renato estas prezentota pri Zilengo de Japanio. Au cara Filipe volas paroli pri fikcicelaj kon lingvoj. Mi mem eble parolas pri la persa, kiam ĝi funkciis kiel interlingvo. Kaj nun mia peto al ĉiuj karaj ĉeestantoj estas tio: ĉu pri aziaj lingvoj aŭ afrikaj lingvoj iu deziras fari iun lekcion kadre de tiu interlingvistika kurso? Ĉu pri ĉina lingvo kiel interlingvo, ĉu pri iu barata lingvo, mi ne scias kiel iam funkciis kiel interlingvo historie. La sanskrita eble. Sanskrita. Hindustana en la nuna epoko, la hindia urdua. Do se vi pretas, ĉar ni povas, ni havas kelkajn ankoraŭ sesiojn. Do se ekzemple cara Giri desiras tion, ni povas korespondi, ke kiu dato vi, en kiu dimanĉo, ekde dekvina horo la UTC-o komenciĝas tiu kurso ĉiam, do pri ĉina, pri hindustana, kiel vi diris, mi dankos ĉiujn. Kaj mi sendu iun mesaĝon. Ĉar unu el miaj studentoj iom okupiĝas pri tio, sed tion mi ne proponus, ĉu ne, li estas tiu, kiu rapide lernis Esperanton kaj havas malfacilaĵojn, sed mi proponis ĝuste al li tiun temon, ke provu prezenti la ĉinan kaj kompari kun Esperanto kiel lingva franka.
Mi povus anca eble tion diri, se estos tiui diversai contribuoi, ni povus pripensi en la reta eldono de libro de vera fari un supplementon alla libro de vera. Cunedo, se vi mi povus peti vin, Ahmadiel, organizu tion aferon, ciui pretus, ciu ne contribui al tio, cae tiam estus tre utila al dono agi. Bonege, dankon, dankon el core, Ilona. Bene, do, mi pensas che ni devas finisce, ni transiris nian tempon. Cai do dankon al vi ciui cai gis a venonta cun venu. Dankon. Presto sen septembro? Au ciam? Iulio, mi credas. Cius, amen? Aha. Bone. Gis. Gis, Iulio. Gis. Gis. Bone. Gis. Gis.